Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Nurul Ramdhani dari kelas B2 Manajemen Universitas Teknologi Digital. Saya akan menjelaskan materi tentang pengurusan dan pengawasan sebagai bahan penilaian evaluasi akhir semester saya pada mata kuliah Tata Kelola Perusahaan dan Tanggung Jawab Sosial. Tata Kelola Perusahaan dan Tanggung Jawab Sosial. Tata kelola perusahaan merupakan sistem yang mengatur dan mengendalikan pengendalian perusahaan. Sistem ini meliputi berbagai aspek seperti struktur-struktur organisasi, manajemen, dan proses pengambilan keputusan. Tanggung jawab sosial perusahaan atau CSR adalah kewajiban perusahaan untuk beroperasi dengan cara yang bertanggung jawab terhadap lingkungan dan masyarakat. Pengertian pengurusan dan pengawasan. Pengurusan merujuk pada kegiatan yang menjalankan perusahaan sehari-hari. Hal ini termasuk pengambilan keputusan, pengelolaan aset, dan manajemen sumber daya manusia. Lalu ada pengawasan. Pengawasan adalah proses memastikan bahwa pengurusan dilakukan dengan baik, sesuai dengan peraturan dan etika. Peraturan dan etika ini melibatkan monitoring kinerja, evaluasi, dan kontrol. Lalu ada tujuan. Tujuan utama pengurusan dan pengawasan ini adalah memastikan perusahaan beroperasi secara efisien, efektif, dan bertanggung jawab. Selanjutnya ada dokter hukum. Definisi dokter hukum adalah seorang profesional hukum yang memiliki keahlian khusus dalam memberikan nasihat dan dukungan hukum kepada perusahaan. Lalu ada peran dokter hukum. Peran dokter hukum membantu perusahaan dalam mengelola risiko hukum, mematuhi peraturan, dan menyelesaikan sengketa. Lalu yang ketiga ada kualifikasi dokter hukum. Biasanya memiliki gelar sarjana hukum dan pengalaman kerja yang luas dalam bidang hukum perusahaan. Lalu ada direksi. Yang pertama ada pengambilan keputusan, menetapkan strategi perusahaan dan kebijakan operasional. Yang kedua ada manajemen operasional, memimpin dan mengawasi pelaksanaan kegiatan sehari-hari. Lalu yang ketiga ada akuntabilitas, bertanggung jawab atas kinerja perusahaan kepada pemegang saham. Direksi adalah organ perusahaan yang memiliki wewenang untuk menjalankan perusahaan. Direksi terdiri atas beberapa orang yang dipilih oleh pemegang saham. Tugas utama direksi adalah memimpin dan mengelola perusahaan sesuai dengan peraturan perundang-undangan. Selanjutnya ada komisaris. Yang pertama ada pengawasan, memantau kinerja direksi dan memastikan kepatuhan terhadap peraturan. Yang kedua ada pertimbangan, memberikan saran dan rekomendasi kepada direksi terkait strategi dan kebijakan. Yang ketiga ada perlindungan, melindungi kepentingan pemegang saham dan menjaga integritas perusahaan. Komisaris adalah organ perusahaan yang berfungsi mengawasi kinerja direksi dan memastikan bahwa perusahaan dikelola sangat baik dan sesuai dengan peraturan. Komisaris memiliki kewenangan untuk memberikan saran dan rekomendasi kepada direksi, serta dapat melakukan tindakan yang diperlukan untuk melindungi kepentingan pemegang saham. Selanjutnya ada kode etik. Yang pertama, prinsip etika menuntun perilaku anggota perusahaan. Yang kedua ada standar perilaku, menentukan perilaku yang diharapkan. Yang ketiga ada aturan etik, menentukan konsekuensi pelanggaran. Lalu yang keempat ada pedoman moral, menentukan bagaimana anggota perusahaan harus bersikap. Kode etik adalah pedoman moral yang mengatur perilaku anggota perusahaan. Kode etik ini membantu menjaga integritas perusahaan dan memastikan bahwa semua anggota bertindak sesuai dengan nilai-nilai yang ditetapkan. Selanjutnya tanggung jawab sosial perusahaan. Yang pertama ada definisi. Tanggung jawab sosial perusahaan atau CSR merupakan komitmen perusahaan untuk beroperasi secara etis dan bertanggung jawab terhadap lingkungan dan masyarakat. Yang kedua ada aspek. CSR mencakup berbagai aspek seperti lingkungan, tenaga kerja, dan hak asasi manusia dan komunitas. Tujuan CSR adalah untuk menciptakan nilai bagi semua pemangku kepentingan, termasuk pelanggan, karyawan, investor, dan masyarakat. Hubungan antara pengurusan pengawasan. Yang pertama ada tujuan bersama, menjamin perusahaan beroperasi dengan efisien, efektif, dan bertanggung jawab. Yang kedua ada pengurusan, melaksanakan kegiatan operasional perusahaan sehari-hari. Yang ketiga ada pengawasan, memastikan pengurusan sesuai dengan peraturan dan etika. Yang keempat ada siklus berkelanjutan, pengawasan mengarahkan pengurusan menghasilkan hasil yang diawasi. Pengurusan pengawasan merupakan dua sisi mata uang yang saling melengkapi.
pengurusan tanpa pengawasan dapat menyebabkan penyimpangan dan ketidakpatuhan. Peran direksi dan komisaris dalam tata kelola. Yang pertama, direksi. Direksi bertanggung jawab atas pengurusan perusahaan sehari-hari. Mereka membuat keputusan strategis, mengawasi operasional, dan memastikan perusahaan mencapai target. Yang kedua, ada komisaris, bertugas untuk mengawasi kinerja direksi dan memastikan kepatuhan terhadap peraturan. Mereka juga memberikan nasihat dan rekomendasi untuk meningkatkan tata kelola. Yang ketiga ada keseimbangan. Direksi dan komisaris harus bekerja sama untuk mencapai tujuan perusahaan. Mereka memiliki peran yang berbeda namun saling melengkapi. Yang keempat ada transparansi. Keduanya harus bertanggung jawab kepada pemegang saham dan publik dengan bersikap transparan dan akuntabel. Implementasi tata kelola dan tanggung jawab sosial. Yang pertama ada pengembangan kebijakan. Perusahaan harus memiliki kebijakan yang jelas dan terdokumentasi terkait tata kelola dan CSR. Ini meliputi pedoman etika, standar operasional, dan prosedur pengambilan keputusan. Yang kedua ada pelatihan dan edukasi. Karyawan perlu dilatih tentang tata kelola dan CSR. Pelatihan ini harus mencakup pengetahuan tentang kebijakan perusahaan, praktik etis, dan cara menerapkan prinsip CSR dalam pekerjaan mereka. Yang ketiga ada monitoring dan evaluasi. Perusahaan perlu memantau dan mengevaluasi implementasi tata kelola dan CSR secara berkala. Evaluasi ini dapat dilakukan melalui survei karyawan, audit independen, dan pengukuran kinerja. Yang keempat ada transparansi dan akuntabilitas. Perusahaan harus transparan dan akuntabel dalam hal penerapan tata kelola dan CSR. Yang keempat ada transparansi dan akuntabilitas. Perusahaan harus transparan dan akuntabel dalam hal penerapan tata kelola dan CSR. Informasi terkait CSR harus dipublikasikan secara terbuka dan mudah diakses oleh publik. Lalu yang kelima ada engagement pemangku kepentingan. Perusahaan harus melibatkan pemangku kepentingan dalam upaya implementasi tata kelola dan CSR. Ini termasuk komunikasi aktif dengan pelanggan, investor, karyawan, dan masyarakat. Sekian materi yang dapat saya paparkan. Mohon maaf bila kekurangan atau kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.